Kulonga biko. Tana kamafuta. Problème ya kwenda ku Malemba ne ku Kabongo. Donc, konso bolo mami kukesa mana ba jeunes. Di bawana tamana dia lelo. Usa tamana dia lelo. Ah, tamana dia lelo. Oh, bien, nde mashi. Koko transport. Bien. Esi transport. Ya. Ano kaibulokwe nakupa. Wikala mibi yampe. Ibulokwe. Ya, mafako. Ko wenda, Christian. Kokasila kintu kya bene nansha kimo. Kokaiba bintu bya bene, Christian. Ya. Leza akulame. Akulame mu chishinda. Yami wambutwile nakwesela. Chishinda mu. Ya. Mafako. Sakwenda, sakwenda biyampe. Leta mwinta wa mulunga. Atata ke twadi fo tutanga ka dino dia mposo dio twadi bakate wetu mune ya kukafuta ku masomo. Manda masomo wetu ali apo wa. Yanda so nsambi wa ya kwa. Shi wapele sela yo ko komo twende. Atutu sasa yomwe tusela onso. Wakuma. Wakuma. Ba. Inga baba. Inga. Ba, ba, ba. Ba. Mwetulaile masomo mukalongolole. Mwetulaile bilalo mukalongolole. Mwetulaile mashinda mukalongolole. Mwetulaile masomo mukalongolole. Mwetulaile bilalo mukalongolole. Mwetulaile makaji mukalongolole. Ayo mukelenge sa Doxy. Yo kaimba mwimbe. Kuno kwetu twashala kabia bisobe, kuno kwetu ikunja tu. Yonso, mwene kumwene mwa mwimbila Gisero. Yo tula bela kulonga, tula longolola, yo tula mashinda. Kuno kwetu kashiki twakapata mashinda, twakapata bilalo. Kuno kwetu tushalaka nenki, kusobe, kushalaka kusobe. Kuno kwetu, kyo kilepo ibi kabifikileko. Mashinda kutupu, masomo kutupu, kamuwe sambila byo kitu yukilepo, yetu province ya Haut-Lomami, imifingwe ina shai musweloka. Tudi na ba gouverneur, tudi na ba député, tudi na ba ministre, kupitila yetu territoire ya Malemba Nkulu, idi na ba bantu bo bangi, tukikala iluvola ne ba ministre basatu. Ino koko, ke kudipo ke balonga nansha kimo. Masusu makatambi ke tuyukilepo yetu territoire imifingwenyi nansha imusweloka. Langa, banu ke bafunda po bashikata pa bibasa bino biyenge bya bijiki. Ino koko yetu province ilukulanga bantu bangi. Mu territoire ya Malemba Nkulu mudi ba député, mudi ba ministre, mudi banyi. Ino koko, ke kudipo ke balonga nansha kimo mukelenge. Ikunamba, ke tuyukilepo shi yetu province nansha yetu territoire ya Malemba Nkulu imifingwe, imusweloka. Betulo ya bingi. Betulo. Bakuma paluni. FJ, wafa kwa kata tata. FJ. Gitu na kadiwi katete kona mfikila kulondakana na mitombo yenu. Tudiko, tudiko tata. Kina mfikila kino. Territoire yetu ya Malemba Nkulu, ne Haut-Lomami en général, ibe iloye. Iloye, territoire ibe iloye. Kati mifingwe mafingwe. Muyukile be iloyele banyi? Ke tuyukile. Baloyele ne territoire ibatwe bene banyi, ba jeunes. Na bika. Muswelo, mu musweloka. Tibe iloye na manyi, kulondakana butongi wo tutonganga bantu bakuye tunenena. Bantu wo tutonga iba kuno kwetu. Bino tutonga kuno kwetu. Erreur ya batwe ba jeunes manyi. Tukala tupela kutonga bo bantu balongola kibundi. Tutonga koko bantu betupa mpila, mwepo, ne bitebo. Kadi munenamba kidile kyobe kikutonge. Ne kishimala fya kini tujukisha kunyuma. Fya kwimuvulu jako bicheche kunyuma. Kudi muntu waile kunoko, watika kele ni député, ni gouverneur. Wawetwela bilalo, mikadi bilalo ya Kakungwa, Nkole, walaja majiba, walonga bintu bikatakata kuno. Kwa tudile mampala ku butongi, twapela kumutonga. Me twatonga walonga na manyi, betupa mpila, ne bitebo. Mwailwa komba, makuta alonganga mpila, muntu alongeja mpila, shi achangeo, wanya kulongola nao bilalo, wanya kulongola nao masomo, banya kulongola nao bika ketu kibundi. Kyone mulomba ne ba jeunes, talula kishima, kidile kyobe, kikutonge. Ne kishima balasha mgi bitalule no shima binga bibiji, bitujokesha kunyuma. Ne kikwabo, shi butongi bukwabo ke bukaya, tutonge bantu bangi, banya kutunenenako. Tutalule banyi, bansekwe, munangi, mwaivwana. Shi mulonge chetu bino, mulonge tu bino bina ne nabi. Kuno kwe ku territoire Malemba Nkulu kikala développé. Kusa kulongoloka. Kawa utwe mwanda na dina. Tata wanena bi. Yo tata, ya tufundisha bia bingi. Ketwa bonso ba champa, yetu tuchampe ko. Tumulonde, twikale banji balonde. Yetu tufundisha, yafundisha abi. Tata, twaji tukimba kuyuka be mwine ko ikala ikwepi ne ko tambile ikwepi. Ami wane mwana Malemba, ni wa muno Malemba. No Malemba yemwe. Ako wisamba Kiluba tu bimwe kamba we mwine Malemba. Yo, tata, ke mutamene Kizungu, mutamene Kizungu. Aye, mwanda imuvutukwe kumeso, wateke twavutukile kumeso. Mutamene kwanja pantanda. Mwanda tutambula bipila wewe tufa, wakupa kipila, wakupa mwepo, waenda wakamutonga, ina si wenda, wakalusha macrédit kamwe sambila. Tusa kukulonda, twende. Tata, konso vo champa ne batu. Biampe, no koko. Konso vo champa ne batu. Pano kujikona dingini. Nashi muye kwetu, 15h30. Nashi witupe adresse, ipe. Bene bebe tata. Ponshi katilanga, ipa, na pa yewa. Wikile pa yewa patron, tanjikanga musoko. Anyumu. Patron mone wa dibala. Yewa na mona. Muye popa tushikate nenu popa. Tuye nsaka tata. Nsaka ya tuye utufundishe netu. 15h. Wetu butula kumeso, wetu bute kilangeti. Papa, leta makuta mulunga. Papa, leta makuta mulunga ka. Papa, leta makuta mulunga. Leta makuta. Peja. Witu wewe makuta mulunga. Muyate. Tuyate. Tubilungu tucheche batu makuta mulunga. Twendanga tunyenga, leta makuta mulunga. Baba tata tubilungu mamusele. Takadi makuta twende. Nadi mutandika katune tubilungu tucheche twabakwata basela bolanga babene basela tubilungu tansi. Wako mwako. Wako. Mulopwe udiku? Abe weyani. Amwana Tyaba Christian. Iwabika. Kamulombele ma Tyaba Christian kima isambe no. Diam. Chairman, chairman. Chairman, chairman. Chairman, chairman. Chairman, chairman. Shika kaba. Aya, mukelenge, kayo kimba. Kyo kimba mfumu wami ikimba. Kuno kwetu ku Buluba, bakaji mutupu. Amuyukile ma bantu balanda, kadi mutoje matadi, mwanze kunyenga bantu, ne balanda, ne mutoje bilungu, mwanze kubanyenga. Kifwanyi mwe, fwe bena kulomba, abe wa kusengele ko bantu, bale bantu kibanyenga, mulunga utandule. Utaleho. Awa. Mfumu wami, fwile ko lusa, population kimbanga, nayo isangale, badie ko biyamba, basusuka. Namba, keri utaleho. Ayo, mulopwe wa bantu, mulopwe wa ministre wa député. Namba, puka. Président chef. Oh. Président chef. Mole evange. Ya muta ule evange. Tuna sha député moni na ko bantu, sha autorité. Ta ule evange, sha mwe kukamba kana. Autorité. Autorité. Tutu. Kuno kwetu bantu ibalanda. Oki balunga bebe wibalunga abyo. Ayo washimwe kushikata kuno kwami, kikunena ko mbanza kundirija. Waevwa. Moya nafita na wamwe, nakutala na kuno kwenu. Kuna wale kaka kundirija. Eka kayo ngendesha mwamwe. Bino byakulombola bya bine mufwanyinwe. Namone wana betu mwenda mundwa. Toto, oui, chef. Tale divanja, shikate divanja, no. Mwina Mulunda, ikunena amba tuwasusuka biningi. Naka? Ikunena amba muntu shi ufunda ufundila, ukunena amba mpate ko kaji. Pano ikunena amba tuwe di retrouver pano batu bafunda. Awa diplôme, wanza kusunga unité. Calculer est-ce que bya bina ma diplôme mutuntulu nsunga unité. Nabi ne licence, ulanga licence mutuntulu pano, untandika licence, ibila kuno mu kibunji muno mo, ne ba député bene bo twatongele, kutuboneke betulongele kino. Kibunji kino kikidi na bila. Papa, wowe mwine bidi mungi bidi bino bitufikila mu masusu a batu bafunda, ulako bidi bika. Mina dinanga kuviluka mu kibunji muno mo, ngende ngakimbe ko kibunji kikwabo kyankashika. Name kyo nadinanga kunena amba muno mu kibunji tutaluke kyo. Mwana shi twakatalu twakashikata mfwashi mikwabo, idi ma société, ma entreprise, makaji meshileshile, tukamwenanga, kumwana ke twanyikika bo tushikete mu kibunji, tususuka kane kino kwa bukulu wa makuta otwela kuma masomo, mwana chinanga tune kulana mimba, ano makuta otwela pa mwanda kwitufutila aje tufutila mbu twile, atala mafipi, mwana bachitwambikilao, nasongelo wampa naso kusungana mwana kimwene kwa avantage ne jo masomo mene pano twingila. Ke tupata ho makashi, ke tushikete tuvukane ki. Mwemba ne valeur ya yetu masomo mene ke amwekele. Mwanda, shi mu kibunji mudi ma société, mwingilanga biyampe mwanda mwibafunde kala, wumi wimupelele. Byabi. Abo, kyo, ya fulo, kyo wanya tubidi mungi, atubidi mune bino yote samba mwine julanga po bika. Byabi ne kabyo wanena yo, nadinanga namba tufuluke ka mu kibunji. Eno mwana dinanga kumwanzi kwa kufuluke. 50 unité inga? 20 000. Leta makuta. Makuta ya bika. A taxe yabo. Makuta twimuba, ke musela po kontanki, makuta mene twimuba mulonga nao bika. Mamene ke mulongolola, mudia ka makuta. Tumona pesere mana mudisi na mu adresse mwila bantu noko bana mwimana mukuno muno mufula. Byayo ke bya kwituyukila ko. Ke bya kumuyukila ko na makuta mwitulongolola mashinda. Wasa kuyukila leta byayo. Makuta mashinda mene ke mulongola mwitudila ka makuta mu bitu, est-ce que bya bina. Leta makuta, koke. China makuta bana kesa kulongela bika. Ano makuta ne muba mudila bantu makuta na bwivi. Ole mama na mudisi na mwimana kwa kufula mudila bantu. Yesa kulongela bika. Ya, yo kajenga. Mwana mukashi. Mwana mukashi, mama makuta ke sansa, bona misa kwa mona kwe. Pita. Sikule, ndekelele. Mama ka wasa ula mapita kaje iyo. Mwafwa ko bika tamba. Shi batwe ba jeunes, bikale mu kintu kimo, tukashinta bumi bwa kuno kwetu mu territoire ya Malemba Nkulu. Tufwanyina twebe tuzele bika kizele. Kudi muntu mo wadi utamba ku secteur ya Badia, uya kuno ku Malemba. Aifika mwishinda nani nkiu, dishinda dialadika. Mukuladikila mo, wamubika mukina. Aimona mukina, muntu wazinji waiya, wamubita, nolondana. Wamutala, ii, mbona mukina kibili kachiko na nini, wabita bina mani, wapi? Wabidi waiya, wamutala muntu kemufwa ne nzala, ne kiumwa. Wajoka lubilo, wamutela ya kuja. Ne mema wamwela mukina. Watoma mema, ne wata ya kuja. Aika mubika mukina, pro wamushe waende. Wa usatu nandi waiya, wamutala jua dimusoka bichani. Wamutela kitebo, ne bipila, wamwela, manono mani avwale. Wa una nandi waiya. Wamutala mukina. Wajoka lubilo. Watela mungaji. wa mwa bulamu. Pene ki pamwijo ko mudi banwe bonso ba jeunes. Walongele bi yantu ako, i weki, i wamwabwile ku kinani, i wamupele bia kudya nyi, i wamupitile, nansha wamupele bia kuvwala. Walongele bi yampe, iye wamwabwile mu kina, mwana kina kidi pa mwana mu prison. Mama we mpapo, wana mwana. Walongele bi yampe, wamwabwile mu kina, mwana mu kina, mwa mu kina, mu kina kia lufu. Mama, mama, wana mwana. Walongele bi yampe, yo wamwabwile mu kina. E mo tufwanile kwikalila netu, tufwanile kwikala tukimpe, bantu bafwanya kwitwabula mulika tukina. Kina kietu kikala kimasusu, kubulwa bia kudya, mwamone. Batyina ku masomo, ke batyina makazi, nakyo kina. Tufwanile tukimpe bantu banyina kwa makazi. Kwitulongela mashinda, masomo, ma hôpitaux. Ne mudilo mwine ufwanile kwikala udi ku malema makulu. Tukudika mubika ka mu kina. Non, shi twakala mu kintu kimwe twe ba jeunes, twakima, tukimbe bantu banya kutwabula mu kina. Kutuwo bantu tupanga bika, bipila, 1000 francs, mwe, bia kudya na tukimbe bantu banya kutwabula mu kina. Koso, ke yamo, ke yamo? Yamo. Ke yamo ko? Yamo. Mwafwa bika tantu. Shi batwe ba jeunes, tikwate mu kintu kimo, tikale mu kintu kimo, tukashinta territoire ya Malemba Nkulu. Mwanda batwe ba jeunes, tudi bungu, tudi na kishima, tiwanya kushinta. Leta makuta a taxi. Peshile mfwetu 500 francs, natala mi 500 francs. Makuta akatula kuleta. Wetu futanga, fopa. Leta musa kumbasa. Mwana mujayo kanu mene mwishinda, okay. Makuta leta, makuta. Taluka ifa, fo, sagulu fa 500 keji hone kyo mulongela kine. Leta mbio. Uko nacheza we. 500 ya sagulu mulongela kikaya. Kwanza ni ya kidogo hii. We, uko nacheza? Mbona makuta angi ona kufa? Hapana yo. Ntamona ipapa. Wende. Twende. Wendake. Wendake mole kwenu. Netu twadi tukimba bafundisha bantu bano, tuke bafundisha na manyi. Mama Lumière wafwa katampe. Kafundisha bantu nenki. Ki bajinji bakatalule kishimamba kidile kyo kikutonga. Kavana. Kiawidi. Kishima balasa, député waiya mulasa. Kityani. Kia busatu, bakakimbe bantu bawanya kushinta bumi bwa kuno kwetu. Kuleka bansekwe munangi, bo twadi na myaka mingi ya kunyuma. Bakimbe tu bantu bakwabo, surtout ba jeunes. Batonge nabo ne ba jeunes, ba jeunes, ke bapena ku pouvoir, ne ba papa wa muna muchi wa nono manyi, wanya kushinta kuno kwetu. Kuleka boba, badia tupa mpila, ne mwepo, betukota mavwa, mavwana. Kya kyobi. Ni ampe, nanshi tubaivwanika wafwa. Ebu twafwa kono. Eo. Akona mali vangu, ntonda sabula ya mwelela. Akutwa nansha epaibu. Mama nobe. Koka mwipaya nansha kumukuta mwine. Mwanda shi umwipaye bantu basa kushikwa biningi. Kiyampe umumpe makuta umuchibe milomo. Muntu yense pa makuta ukalanga ushinta. Biyampe, nansha nkupe makuta ke wape. Biyampe, chef. Toto. Oui, chef. Paike kota makuta uya nandi. Sakuta. Mamdi. Mujila. Mwabuka namani? Cheche kobi. Cheche kobi. Angena kamwanda kakwimufundisha. Kake chibidi kaka. Naya tukwimwipangula. Shi campagne kabakaya ku mwaka, ba député bakaya. Le, ibintu kabawanya bemulongele fene ke mwibatonge. Bintu. Shi campagne kabakaya ku mwaka, ba député bafika muno mwalongela campagne. Ibintu kabawanya bemulongele fene ke mwibatonge. Bintu ibingi, amiko. Kimba ko tumumpe ko kakalupe to, ko tukawanya kuhota manzebe ende, ngende nkatekele naho pa luyi. Mwami wa. Ami ko, nadi nkimba, bampotele ko kankinga. Ami nami nadi nkimba, bampotele ko impila ne biteyo. Ami nami nadi nkimba, bampotele ko nansha kamufuko kamwe ko ntwele nako pa luyi. Kono po mukimba bya byonso, bakulongola no Malemba nabo ke banyi? I ba député kadi. Bakulongola Malemba ba député. Muyukile mba tyokesha kini kyetu kibundi kya Malemba kunyuma batwe ba jeunes. Batwe ba jeunes. Batwe ba jeunes, batyokesha kini kyetu kibundi kunyuma. Muna mabika. Ba député baye kuno, tebalombela ka kishima lasa, lasa, lasa. Babalomba impila, balomba bitebo. Po tulomba byo byabya. Makuta bekala ba dépenser, makuta kwitulongola na me balonga ma dépenses, bafotesha moboko ku bizungu kwa ma parcelles, bakasela makuta mangi ku mabanki. Balongesha impila, balonga bimalogoba, makuta mangi bekala ba dépenser. Waya wanza, walonga na ma campagne, aho campagne kafatwa mutongi wapite. Udi obligé aluje mandeni ya bintu byonso byakale kufotesha, ya shimotesha parcelle, wafuta mo idi parcelle ya aluje po. Mwa ke toto fekamba, oh, ke betulongolwela po, ke betulongolwela po. Shi député waya tumutonge ku bitupu, shi twakumutonge ku bitupu. Usa kutulongola twamona tumba tuna we ulonga na mani tulongolwele, ke tudi po na midilo, ke tudi po na manani, masomo i mafwe, twandikila pa manu, pa maulu. Bifwilo bine bizobe muno mukati, kukwila nsono tufuku dima tusukwila, mashinda mafwe bilelo ke tudi, tutoba mu kakungwa. Kwipangule ko bedi. Wane kunyipangule. Pano shi député wetu tana tushikete kukila ine nki wetu wela umpila. Tuboya onyi ke tuboya oko. Député we akwele umpila, kadi bona wa ku développer kinu kyetu kibundi iki. Shi wakupe umpila wakwela o. Est-ce que muntu wanyaya akwele tukala waboya? Shi député wa waela kadi bona wa kulongolola. Twamupela kumutonga, twebisa wila ne byala bya bine. Shi twamutale bitusa kamba bantu abapata ngenyi kwepi. Una wa kulonga manyi. Shi twapele kumusela nje makuta, twamutonge ku bitupu. Uketulongolwela, kuno kweli kwetu nakwikale développé. Mwevwana balunda. Twevwana. Ba, kune na ma, byo kimba, twanse kwa twana ku bitupu. Shi ba député baiya, twatala kishima lasa, twekitalula, twamutonga ku bitupu. Wetulongolwela kuno kwetu. Kishima lasa twikitalule. Kishima lasa twikitalule, ne nkijile kobe, kikutonge. Wafwa ko bikata, na byo wetu nombola bi. Ne kadi, ifwane byapita kamuna bya ku bitupu mwa. Mwana shi tubadikile kala kwibatonga, betwele, bilwakana kala, kala tibivwana bya byo. Wafwa ko bikata. Wafwa ko. Wafwa ko ne. Ye muntu wanena ya bine. Ya unsangasha mwami. Ifale. I Leza mutumine. Shi utombe kulonda wingila ku basemi. Kimba ngani? Chala Christian udiku? Udiku. Chala Christian udiku? Udiku Nchaba Christian. Ya yo ngijile i bantu. Ok, chunga tukwitile na shwi ya bukiti. Biyame. Ya oui. Biyame. Shefu antumena ano makuta, mwandamba ukusele ukashikate nansha ku Bulaya, uleke byofundisha. Kidi po besoin na makuta. Kyo nkimba ami wa, i bana betu ba mu territoire yetu ya Malemankulu, bayuke byonso basusula. Bekale capable ya kudéclarer awo ma devoir ne ma droit awo. Abyo nabyo, shina shefu wendeleje byo, wendeleja byo, ke bisapo kufudila ku yampe. Lufu ke lutinangapo. Bumi bo tuvivile muno ino terre twetu Malemba Nkulu, bantu babulwe byakudia, babulwe mashinda, masomo, bika, tant que na ba représentants bakatakata ku Bulaya, ku Kinshasa ne ku Kamina. Twina hatwe bafwe, ke kinapo kuwola. Shefu wanya kubipai. Tya ba Christian kivila, kupela tu makuta, longa watambula awo etwabila. Non, non. Yukile byalonga Ntyaba Christian bya bine. Shi watambwile wa makuta, i kunamba wadi wa kwaba batwe, bantu bonso. I kunamba bantu badi balonga bintu kwa kulwa kuyuka. Mwene, byapela makuta babi, i biyampe wadi wa kwaba bantu. I biyampe koko apele makuta, ende wenda ufundisha bantu bayuke bwa nani, droit ne yabo devoir. Ibi bya bine wanena naitabija. Yena nkyo. Bya biko koko bya bine. Amwa ngidi kudi mukumutamba wa Ntyaba Christian. Shike papo ya menda ipo ya ye wapele kutambula makuta twende tunga mwana kashikata kona chinshikete. Okay, wafwa ko nami nakengila to akengila. Wafwa. Chairman, chairman. Chairman, chairman. Chairman, chairman. Chairman, chairman. Wapele yo makuta. Nza kulomba chairman, muntu yo wapela mba. Sonanga bana. Apo, wibalonge byonso byo wakasa. Asaka ya muntu yo mwende mukandetele ye. Dya lelo dino. Biyampe, chef. Muye nandi. Nadi ngenda ko. Kontama, ntama kako ko kona jingi. Wadi wenda kalonga ko bi? Tutowe mulopwe watume bantu mu kipaya Ntyaba Christian. Amwipaile mwandu wabi? Nakudimuna, kamudimune lubilo, sino basa kumwipaya. Kipailo. Ayenda tu kamudimune. Biyampe, nashike nkamulombole byo kenshi. Wakuma ko tata. FGS, sabula. Dya kusabula, Ntyaba Christian adi? Udiku. Tutuke makwe mwipaya. Nakwe mudimuna. Etufyajile bika? Nakwe mudimuna. Ke tudi mwa lufu. Tutu tudi na mutima mutyana. Pene batulonge na mani. Tunyeme. Kinyema. Ama kyo kimba, i kudimuna bana betu. Bayuki basusula muno territoire Malemba Nkulu. Kibanya kushila bantu basusuka nenki, ami ngende. Ntyaba Christian. Byanene mwana ngaje bya bine. Tufwana tunyeme tukelongolole tumone mako ya kufundishila bantu sene. Nyema no. Chino, nyema no, kanongela bika. Mafwa ko. Ebije. Kima kikoka. Tala mafuku kiabije. Kiabije. Bakwetu bo twadi nabo. Bakwabo yene bakwate, bakwakitukile boko baji. Tufwene tulonge bunyinge. Kuno kwetu tulonge mainganga abiji. Après tujukile monka, twambe kufundisha bantu bayuke bibasusule. Mwavwana? Nemulombe ko bitete mana. Kingardo. Enda abiji ngushile kiaba. Tusambe ko bitete. Twadi tufwaine batonso na tubandela pamo. Lesa usha jabika, twadi tufwaine ka kwenda batonso pamo. Ibya bine tukebalonde abaije ko. Wasusuka. Wasusuka, mieji ibidi mwishi. Kiaba. Nansha wile kabuke. Nansha bampinga mu kiabu kibuni kajokelanga mba. Ibya bine mondo kujiba mwamba na mu. Vérité sansa, ntwakwe. Kiba sense bo vérité. Si muntu na vérité fo mulonde londe. Ibya bine la tata mujila muntandamu. O modèle kuja ke tuji. Kiabi kafwana. Tufwanyine ka tujokele mwana. Tumwe tuwasusula. Héritier. Ifwanyika. Yau. Kuti wama wiye aho ifwanyika. Wiye vo. Twende. Ke mwiba mwenevo. Twayane kibende chino. Pano, twende ku George. Twende George, jajo sabi tukwata. Twende George ja kumano. Konda George. Shi kwa George, jamana no basa kwitukwata, mwanda kanji ke badi pabwipi. Buka. Ukile. Usa kufwa. Kyo nakwitila ki? Namba yoleka yondo fundisha bantu yo. Ikuti muswelo mbwanya kuleka kufundisha bantu. Kyo kimano ito kibasweswela kuno. Yampe, kumbe sa kufuna mu buloko monka, yo wakulabi. Nata bija mfwile mu buloko, mwanda wa bubini bini. Wamone kyo kimba ikika. Kyo kimba, ipa mwa kimba nga be wane hamyo tukale mu kimo. Tufundishe bana betu, bayuke kibasweswela. Ayo kujibona kia wake kana mbe pamo tulonge mu kimo waivwa. Kuli una kyanya kifuku chimwe tusa kulonga no. Changaima. Présent, chef. Usa kufwa mumba. Allô? Allô, mama. Ibanwe ina njancha ba Christian? Yami. Tuwe mite kumilombola mba ibamukute. Ibamukute anyi? Chaba Christian ibamukute. Walonga bika? Ketuyukile byalongele, bamukute ku Malemba. Bamukute ku Malemba Christian wami mwana. Leza. Ibika. Wami mwana nalonga bika. Inoko. Yo. Mulimba. Mulimba muloko. Ikutukuye kutuka mwana. Nasha mwana. Twelanga mwisambe na mwana. Chairman, chairman, chairman. Wa umutala ko muloko. Muloko utukuye. Biti wa mwana muna shitu kuna mwana na shale. Biyampe nana. Twadi twile kumudingisha mwanda wa batudile mu nsoko. Bano balungangana tune tumate twa 1000 francs balungangana. Est-ce que bia nini? Bia bisaki wana muloko mwinyi. Aye mwinyi batukuye. Usa, mwana ko ufalo mulombole. Ke bantu bo baya bakotolosha bintu bia 1000 francs balunga byonso. Bisabo kwila ko sa mulombole. Chama, chama, chama. Usa kufwa umba fuma. Ubayi. Bia bine na yi. Ofa. FJ. Finga toshela kwe. Tuye nandi meko nkiyukile ko nandi sibala kumubanga. Afa ko bikatambi. FJ. Ko ikwata mwana ni tufikila. Kikatambi tufanye kulonga bunyingi, bana betu bayuke bibasusula. Mwanda wonso obakulupile ba. Bali na objectif yabo ya namani, ya kibasusula, ni kibashiya balanga. Nekadi ne na nzala. Mwanda muntu mulanda ni muntu wa nzala. Bila ko ngolo. Shika talala, ibika. Divane molu lwamo. Yo tufwila ino intanda. Yo tufwila ino intanda yashile bankambo. Yo tufwila ino intanda. Yo tufwila ino intanda yashile bankambo. Yo tufwila intanda yashile bankambo. Yo tufwila intanda yashile bankambo. Bajene imanai. Imanai tubule bajene. Imanai. Nakwimikanga. Iya, amigo. Wasanga bya binyingi kijino kuya. Kadi wa mwanuke udi na kimpwa moyo, ngenda tunanga tu. Bo twingilanga nabo bo bakuchile, nobe koya tu kumpwa moyo, kunyimika mwa tu mukulu wa bakalangi kale obe mukashi. Ni mwanuke na manyi. Kadi kanwe kadi shina butiko kaka ya nami nafile kukwika kubila kanwe kono kobe kaka. Kuli mambo naila. Kutoka. Tule uji baba. Sanya mema baba. Tuanze kwimba nyimbo ya kusenga bankambo. Bwaiwanika. Kula na kusenga bankambo. Tumabule, tumabule. Tumabule, tumabule. Tumabule, tumabule. Tumabule, tumabule. Tumabule, tumabule. Enda. Enda kinyuma. Enda. Nomba chiwenda kukatala kunyuma. Tumabule, tumabule. Tumabule, tumabule. Tumabule, tumabule. Tumabule, tumabule. Bajende bika. Bakutuyenga chini. Wevwananga mawi ya Monique aja nena? Ndevwananga. Nalanga mba wadi unena. Kadi kwa mi. Yo ni lufwa lwa wana. Imana, imana. Twende. Tanda wiye no kofwila yo. Ami kisingita weyi kulwa manyinga. Vuluke iko. Mwenze wa kunyemenwe ke mwakitwelai. Abajenese bakambola ngukai. Kulaija wa Kristian wa kubikala mwaelau. Mikishi yetu ne mwite mwitu vuluke ikoi. Keluru do ketala.